Manipur Chief Minister Oiramba Nongthoman Birenna State asida Thahum President rule Thambinaba Governor da Hairam Ki Haiba Wafam Ama Thorakliba Sigi Matangda Meeyamda Sengdok Haina Kundrakpam A Sigi MLA Thokjom Lokeshore na Fongdorakli Wafam asi ngasi Pangai Yangdongda Nauna Saba Women Welfare Association ge Sanglen Sangaba gi Thauramda Fongdokibani Thauramadugi Athoiba Mitungi Warol TH Lokeshore na Hai Meeyamgi mihutna leingakpa haiba si lamdam asigi meeyamgi apamani leingak semba yaraba MLA marang kaina leiraba BJP na kadigidamak leingak semba ngamdabano amaromda meeyamna pamdaba president rule asibu thambiyu haina hanegi chief minister Nongthoman Birenna governor da taksilami haiba si laibak thibani athuba matamda meeyamda sengdokpiyu haiki News arena India la kuat awai tar. Aidi leader ma khalu invite awudu nungra doga. Biren Singh has proposed president's rule for 3 months. Aina hariba news arena India wa news channel se asiri yawam na. Masa aina haige banate on mani habado. Ai tamo biren na prajamya singdok pri din wai na kalli. If asina chumama taragati nangoi to ise prajasibu kari hena na khandi bano. President rule recommend tawi mota. December baikda pung tara bakta nangi ama si minister mo wasak ko na ba enni mo phamina ka to gira madi ase koina wari ba hin mam khang dei ba ki tai tam ngam dei na dikse hau ko da ngari ni ado yar ka di aran mani asum mani ha do amuk tang ko gi the news arena India gi chief journalist da madu clarify ta hum gira ga di hena mayam ra nungai ta ba poi ba kai na hai ngam gi lei se masi ai ta hun jani ni adum tang to gira ga di phagani na kali na ka ga di Sungsoy na program yang na ay tamo bilang kesu ngapi kita wama din na kali